Assalamu alaikum. Aijja February 13 tarík, 2025. RRB Arkanor hóbor loi roiccé Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi fariba. Abasore gufon raha zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gori rakó. Hóbor ókkol héntuo sai fariba. Lorair zoriya manúic ókkol kangal boinné de héçe, Rohingya ókkol honó mikkáttu modot no fadde en októr mazé foijjonto Mog bagiye Rohingya duan ókkolore dhahati gorer. Mamla hín Mongdur uttore Prangpur hoó de fara híyanor mazé Mog bagi ókkole Rohingyar duanore dhahati goijjé de. Arkanor mazé lorai óiye loti oinno mikkáttu honó malfotro goli no farer. Sura fote mal ókkol golaiyore besa kina goredde. Héçeyo Mog bagi ókkole duainna ókkolottu mal dhahati goredde. Duainna ókkolottu fottí mace sadao diya fore. Eçé mazottu dhahati gora cúru goijjé de. E Mog bagi ókkole nica fani háiyore tara mondokka gundagiri Rohingyar uore sala. Héndilla Mongdur uttore asé de. Zedún Rohingyar fara ókkol asé héçe, hé dóronor ham ókkol zari raikké ar fottí mace e Mog bagir gulami goríbella fottí farattu 50 zonor manúic fottí din diya forer. Mog bagi ókkolor gáñthi bandíbella e Rohingyattu zaiyore ham gorí diya foredde. E Mog bagir gáñthi bandé de héçe gat kurar ham, benkar ókkol bana adde oinno oinno ham ókkol Rohingyattu gora fore. Rohingya zati ókkol ehón goddicot foijjé de héçe aró Moge madarottu sibi dóredde. RRB Soiyod Funer cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.